Siwmai, dyma fi eto, Adel, o chwilota bannau brecheiniog, yn edrych ar y plenigion gallwch ddarganfod drwy gydol yr haf. A dwi'n sefyll ma'n hyn ar bwys un o'n hoff blanhigion gwyllt, sy'n hefyd yn gynhwysu'n anhygoel. Wen ni'n meddwl sgrifennu llyfr mond ar ysgawen, sa'n gwybod os na i hynna to, cawn weld. Felly, dyma hi, drychwch arni, hyfryd, hyfryd o greadur gwynto'n anhygoel. Ac os ych chi eisiau pigo blodeu'n yr ysgawen, gwnewch hynny yn gwres y dydd, nid yn y glaw, nid peth cyntaf yn y bore. Ac os ydy'n gwynto o bisio cath, bydd eich diod neu'ch cordial yn blasu hefyd o bisio cath, oherwydd bod chi'n defnyddio blodau llaith. Dwi ddim yn gweithio. A'r peth wy'n eisiau sôn am, gyda'r goeden yma yw'r mytholeg, sydd o'i amgylch. Mae e'n un o'r coed mwyaf cysegredig yng Ngogledd Ewrop. Pobl yn credu bod yr ysgawen yn cael ei rheoli gan math o ddiwies y fam ysgawen. A wyn ni wastod wedi meddwl amdani fel tebyg i math o fam ynghyfraeth, caredig ac addfwyn, ond byddwch chi byth eisiau bod ar ei ochr anghywir. O na. Felly, mae'r Enw ysgawen yn cael ei gysylltu a thân. Mae'r goeden yma wedi'i gysylltu a thân er sawl, sawl, sawl blwyddyn. Pam hynny? Wel, os na gymeryd brigyn coi o sgawen, tebyg i hwn man hyn, a'i dorri rhwng y nodau, ac yna pocro'r caws mas, mae gen i bibell goi clen, ac mae'r caws, neu bywyn, ysgawen yn gallu ardalau gwreichionen am gyfnod. Byddai'n golygu nôl yn nyddiau'r ceffylau er enghraifft, e’n tynneudio'r gefen y creadur, gyda blwch bach o'r bywyn ysgawen yn rhyw fyd losgi, a byddent yn gallu'r cynnu tân, pryd a ble bynnag oedd angen. Mae hwnna siŵr o fod yn ddigon am nawr am yr ysgawen achos gallen ni fynd mlaen am mlaen am mlaen am mlaen am tani. A byddwn yn edrych nes mlaen eto ar hon pan Bydd yr eiron yn ymddangos pan fydd yr bloden ffado. Mae hyn, rydych chi'n gweld y siampl. O, dyma hi, y bloden ddechrau mynd a'r darni bach, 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 mae'n hyn. Rhain yw'r eiron yn cychwyn. Hyfryd. gair bach o gyngor. Pan ych chi'n pig o bloder ysgawen, mae'n bwysig defnyddio tamer o barch i'r bywyd gwyllt a phryfed sy'n byw ar y planigion yma. Pobl yn dieddol o fynd, ych, fi, mae gwybed, cilion a chorynod arnynt. Wrth gwrs bod e. Na i gysd chi wneud yw gosod y blodau mas fel hyn yn yr hail cynnes beth wneud thygwydd yw bod y pryfed yn syml yn mynd bant. Yn enwedig os wedyn, i chi'n rhoi nhw mewn cysgor achos maen nhw'n mwynhau hoel a gwrres. A dyna ni. Gair bach o gyngor.